Na rūpāvacarā kusalā dhammapaccayā, rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpāvacarā nakusalā dhammapaccayā, na rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na rūpāvacarā nakusalā dhammapaccayā, na rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpāvacarā nakusalā dhammapaccayā, na rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na pariyāpannā kusalā dhammapaccayā, na pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na pariyāpannā nakusalā dhammapaccayā, pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na niyyānikā nakusalā dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na niyyānikā nakusalā dhammapaccayā, na niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na niyyānikā nakusalā dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na niyyānikā nakusalā dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Nānuttarā nakusalā dhammapaccayā, anuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuttarā nakusalā dhammapaccayā, sahuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na saraṇā nakusalā dhammapaccayā, saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekā. Saraṇabyāgatā dhammapaṭicca, araṇabyāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Araṇanabyāgatā dhammapaṭicca, araṇabyāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve. Na hetū nasukhāya vedanāya sampayuttā dhammapaṭicca, hetusukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetū nasukhāya vedanāya sampayuttā dhammapaṭicca,